Dagiti Proverbio Kapitulo 22. Nasaysaya at apilyem tinaimbaganagan ngem ti kinabaknang. Awan paggidyatan tinabaknang ken tinapanglaw, agsipod ta agpadpada a pinarswa ti Apo. Makita ti manakem ti dumteng ariribok ket liklikan na, ngem sarakusuken ti saan nga agpampanunot a tao ket agbabawi kalpasan na. Agbuteng ka iti Apo, agpakumbaba ka, ket magunod munto ti kinabaknang, dayaw ken atidog a biag. No ipatpatag mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog iti dalan apakat nagan dagiti managdakdakes. Iruam mo ti ubing iti umno a dalan, ket uray inton lumakayan di nanto panawan. Tagabo dagiti nabaknang dagiti napanglaw. Umutang ka ket tagabo na ka ti nagpautang ken ka. No agmula ka iti bukal ti kinakillo, rumusing ti didigra. Ket aggibusto ti panangidadanas mo iti sabali a tao. Agparabor ka ket ibingayam dagiti napanglaw iti taraon mo. Mabindisyonan kanto iti daytoy nga aramid mo. Lisyam ti tao ang mangipagarop nga isulat ti nalaing, ket sumardang ti supyat, panagaapa ken panang pagpabain. No nadalos ti pusom ket nasaya ti panagsaom, agbalinto agayem mo ti ari. Sa lakniban ti Apo ti kinapudno, babaan iti saan na apan ang kanunong iti sao dagiti naulbod. Agyan tinasadot at tao iti unag ti balay. Kunana ano rumwar, ang mga nutukmaan ti may sa alyon. May sa palabog ti panakikamalala. Ipalabog na dagiti tattao akapungtot ti Apo. Gagangay nga agaramid dagiti ubing iti kinamaag ken dagiti awan sirserbi na abambanag. Ngem ti panagbaot ti mangisuro kadakwada nga agaramid iti naimbag. No sagutam dagiti nabaknang, wenno idadanos mo dagiti napanglaw tapno bumaknang ka, agbalin kan tumetlaan na panglaw. Dumngeg ka ket isuro ka kadagiti sao dagiti masirib. Adalem dagiti panursuro da. Maadan kanto iti ragsak no malagip mo ida, ken mabalin mon tumet nga isasao ida. Ket kung agtalag ka iti Apo, isut gapuna nga ibagak dagitoy ken kaitan. Nang isuratak iti 30 a pagsasaw nga agpaay ken ka. Mangted ti tunggal may sa kadakwada iti ammo ken naimbaga pamagbaga. Ket isurod da kano anya tinapaypay so akinapudno. Kalpasan na, no maibaon ka amang birok iti kinapudno, yawid munto ti tumutop a sungbat. Di mo gundawayan dagiti napanglaw gapula ang takabaelam nga aramiden. Di mo gundawayan dagiti awan gaway na anay darom iti pangukuman. Ikalintagan to ti Apo ida, ket pukawan nanto ti biag dagiti dakas ti panggap na kadakwada. Di ka makigayem kadagiti tattao a napudot ti ulo na ken nalakang agpungtot. Amangan no masursurom ti kababalinda ket di kanton makapagbalbaliw. Di ka agkari asika ti sumungbat iti utang ti sabali. No di mo mabayadan, alaen danto uray pay ti iddam. Di mo yalis ti daan na mohon nga insad dagiti kapuunam. Ipakitaan nak iti tao ang napintas ti trabaho na, ket ipakitak ken ka ti tao ang nasaysaya at ngem ti kaadwan, ken maikari ang makikadwa kadagiti ari.